Bùshv̀ngkà Yohan kàru 14 tot 27 ciq. Ngàí røng dv́ngòe, ngàí namaq svng mòngzø̀l lùng lá ngà rá íe. Ngà mòngzø̀l lùng namaq svng zí rá íe. Ngàí namaq svng zí we mòngzø̀l lùng nø rvgaqí zí we mòngzø̀l lùng dø mø̀í. Namaq nøt mèdèshànøngni, svre gø mèsèrenøngni. Wa kàng Yesuí shø̀n yà ngà. Bìlú lùn yv́ng svra wáshì pè shvmén pùng yarvgaq vl dvgvp àngí mòngkà shø̀n nò nø yadø tiqkà shø̀n yà ngà. Mòngzø̀l lùng nø mònggàng taq dvkǿ vtvng í we tiq lùng íe wa shø̀n yà ngà. Jø̀ngjǿng ní mòngzø̀l lùng nø mònggàng taq dvkǿ vtvng íe. Nøngmaq Rvwàng rì dvhø̀ gø mòngzø̀l lùng dvkǿ wàng rø̀m í we 13 nǿng í ráì. Mòngzø̀l lùng nø kagǿ gø shùngè, mòngzø̀l lùng mvshùng we nø tiq gǿ gø màvl. Mvgv̀m dvrvt gø paqzí vdè gø koqkv́m gø mòngzø̀l lùng zǿmdv̀nge. Í we mòngzø̀l lùng nø nøngmaqí lá mvló nì. Vsvng té kaqí yalòng mòngzø̀l lùng lá mvló nò. Wervt nø Vkàng Yesuí shø̀n yà ngà we mòngzø̀l lùng mø̀í dø rvgaqí zí we mòngzø̀l lùng wàlá dvzaqshì rì vdùng taq nø vzí vròng wàlv́m vshvtlv́m màdvrv́mlv́m gvzá luqà we. Nøngmaq Taimung gø í vzí vròng wa we rvtø̀ gvzá yv́ng ráì. Múng lvmàng paqzí vdè rì dvkǿmshì nø zvpòng angcé kvt waò nìgø mòngzø̀llv́m vpè lá mvló nø. Mòngzø̀l lùng nø maq yv́ng kèní vsvr darì. Mònggàng vsvng rìí mòngzø̀l lùng vlv́m dvpvt nø nvt lá ngò mvzàn waò jàchukchuk ngò angpv́npv̀n waò nìgø welùng nø kàngé kè mvzàn darì. Wervt nø kàdvtotshú Yeremiya í Yeremiya 8 tot 11 ciq taq yadø shø̀n yà ngà. Ngà bashà rì dv̀má nø cèmbà cèwá dvdò nò nø. Cv́mmaq cèwá dø mò dá ngí mòngzø̀l lùng nø màvl kè mòngzø̀l lá mì, mòngzø̀l lá mì rá wàé wà yà ngà. Padø mòngzø̀l lùng dv̀má nø hayv́ng gvbān mvtaq. Mònggàng rvgaq vjángshì we gø mòngzø̀l lùng màvl rvt nø íe wa lòng nøngmaq èshàìe. Wervt nø dèní shø̀nlv́m nø mòngzø̀l lùng vní pv̀n rvgaqí zí we mòngzø̀l lùng nvng Vkàng Yesuí èlá ngà ráì we mòngzø̀l lùng, Vkàng Yesuí èzí ráì we mòngzø̀l lùng yaní pv̀n shø̀nlv́m íe. Mòngzø̀l lùng nø vsvng nøt shø̀m ká kvt wa lon daqe. Vsvng nøt shø̀m ká vm kvt wa nøt vdùng mòngzø̀l lùng vl daq we íe. Rvgaq tø̀m vsvng rìí láò we nøt shø̀mlv́m nvng mòngzø̀l lùng nø dvgá pv̀n íe. Vsvng tiqmaq nø ngà nø gv̀msòng ang yá wv̀n vdvng nø shvté mvgv̀m Ngà kvt kèní nø ngà nøt shø̀me. Wekvt nø mòngzø̀l lùnge wa nø dvdvmò we vsvng vle. Darì dvgvp Solomon ní gø wedø dvdvm yà ngà. Ang nø vní dvciq gòn kàru dvgø̀ tot 22 ciq taq wa nìnø Solomon nø mònggàng rvgaq taqò koqkvm rì shvngbe mvdv̀m mvté vdá mvgv̀m nø zetnøt vle wa nø shø̀n yà ngà. Solomon mvgv̀m yà ngì lùng nø jø̀ngjǿng íe. Rvgaq rvwè nvmuk dvrá nvmløp lap nvmsvr lap shvngbe svng angí bugà wa yà ngà. Angí nø Phoenicia koqkvm Hiram wapè nvng bongshì nø Israeli mung tìni tot tì vgur tung Ezion Gipa wa tø yv̀ng svng todap wa nø weyv́ng kèní Tarshi mung svng wulaq pvga wa nø wekvt nø Ophir mung svng wulaq pvga wa nø Israeli mung yv́ng kèní nø vlon yø tì vzung rì tò nø dvgá mung yv́ng kèní shérì angpv̀npv̀n vpǿ we dvrèrì gwálv́m rì tò we í tv́ngshaq mvgàm yà ngì we mvdv̀m nø Yufrat rvmè yv̀ng kèní Filistin mungzvng wa Ejip mung rvgaq dvrøt høq koqkv́mrì shvngbe svng angí ø mòe wa shø̀ nø. Weyv́ng kèní angí nø koyà go nò. We mvdv̀m nø, mung vsvng kèní gø mvshaq go nò we. Zá dv́ngshaq vda yà ngì pè íe. Shànshér kàru taq yadø shø̀ nò. Solomon ang aq we bwen nø shé vjø̀ ní wa we íe. Lebanon tvnøng tø̀ngnø taq lá ngò we kongrì gwenrì shvngbe gø shé wa wa wa. Wenìlá taq gv̀msòng nø pǿ pv̀n mvdvdot yà ngò rvt nø gv̀msòng í wa we dvrè nø Solomon angní taq tiq pv̀n gø mvlá ngò wa shø̀n yà ngà. We mvdv̀m nø Yerusalem taq nø angní gv̀msòng lúngkvp dvpà ngò wa shø̀n yà ngà. Jø̀ngjǿng ní Solomon nø rvgaq tø̀m mvgvm mvtvng dèní lá mvgvm rì mvdv̀m gø mvgvm yv̀ng dø vshvm mèò. Yalùng nø wawa dø shø̀ nò we íe wa nø pàzí sharì. Yalùng nø dv̀ndv̀rì mvshǿl íe dø̀mlè gá taq shø̀ nò mvdèng wa shø̀ nò. Iwe 2500 nøng dv́ngte vle dø. Hiram angò dvzømshúrì svngpo taq taq shvyongshì nø. Nv̀mbø̀ ngí dècérì nø yarvgaq tuq rashá nøngmaq lvngàré 12 pè íshà svmaré vshø̀mè zv̀ne. Wa we lèga South America yv̀ng vrū yà ngà we la lò yà. Wervt nø Solomon nø dv́ngshaq mvgàm yà ngà we tiq pè íe í we. Shvngøtshú kàru 2 tot taq shø̀ nò nìnø. Gv̀msòng werì nø rì vsvng kaq svng nø shø̀m dvzvr mvlon darì. Gv̀msòng werì vsvng kaq svng gvrayí nø nøt dvshø̀m màdvzá ró wa we kàru yà ngà. We mvdv̀m ma ang kàdø wa ma wa nìnø shvngøtshú kàru taq 5 tot 10 ciq taq yadø wa. Gv̀msòng svng map gǿ nø gv̀msòng í nøt dvshø̀m mvlonshì lúng. Vdá mvgàm mvyǿ gǿ gø angí lónò we pø̀í nøt mvshø̀m lúng yalùng gø hóm íe. Nv̀mbø̀ng svng íe rò we wa íe wa shø̀n yà. Wervt nø rvgaqí nøngmaq svng èzí we nøt shø̀nlv́m lúng nø gv̀msòng taq gvmà darì. Pàwv́m wa nìnø gv̀msòng í muqlàng mungdv̀n dì mvlonshì. Shìlv́m dv́nshì we vsvng tiq gø gønshaq gø gv̀msòng í chvng mvlonshì. Darì wedø rvt nø gv̀msòng svng èmap lúng gv̀msòng í nøt shø̀mlv́m lón lúng we wa lúng nø vshø̀m íe. Gv̀msòng í nøt shø̀m dvzvr mvlonshì gv̀m tøngte nà dá nìgø gv̀msòng í nøt shø̀m dvzvr mvlonshì wa lúng Solomon í angí vduq vjùng yet wedø lón yà ngà wa lúng. Nøngmaq í laq sháì. Vrá nø Germany vsvng í we Adolf Metzger wa pè nø mungkang taq svte gvbà tiq gø í yà ngì. Ang nø 12 billion dollar vdá yà ngì we tiq ní rvtø̀ taq. Angí stock market nø stock market nø mèn kà taq nø kàdø wa le. Stock market taq 1 billion søma mì lùng rvt nø ang gvtv́ngshaq nøt yòr nø. 2009 nøng January shvlá 5 ní taq. Kvlv̀ng we mí vtá zvng kaq dvgopshì nø mí vtá í, jøp dvzv́rshì we sòngshìshì yà nø. Yalùng nø gv̀msòng í ang svng nøt shø̀m mvkáò rvt nø. Ang vsat dvbvlshì lv́m tvpvt ang vdè shvtshì yà ngì lùng gè. Vrá tiqmaq í dvgam nø mø̀í ngà nø dvgòng. Vl kvt nø nà mì jíng kvt nø ngà nø nøt shø̀m e. Wekvt nø ngà nøt mùngzø̀ lùng e wa dvdamò we svng tiqmaq. Iwe nà mì jí lùng taq gø nøt shø̀m lv́m lùng nø màdarì. Ngàí celebrity warì, yukshìn mèn dvmìrì, mùnggàng taq dvgòng vlrì, lùngzín vdè shvtshìrì rǿngò ke, nega màn lúngà høq rǿngò nìnø tiq yá mvdv̀m gø. Yaní 30 nøng vdùngø. Wedø shvtshì ràì, tiqmaq nø tàngpè í wvpshì, tiqmaq nø, tiqmaq nø íshì, tiqmaq nø gvzá gvzá vháng we chø̀m rvgòng yv́ng kèní dvjashì nø shvtshì we svng gvzá vl darì. Wedø rvt nø dvgòng vl lùng taq gø, nà mì jí lùng taq gø, nøt shø̀m lv́m lùng nø màvl wa lùng nøngmaq èshá lónì. Solomon gø wedv́ngte dvgòng vl yà ngì pè ínìgø. Shvngøtshú kàru taq, 2 tot taq wa nìnø dvgòng yarì gø ngà svng nøt shøm mvkang. Wervt nø dvgòng yarì gø vshø̀ng màshøng í darì wa nø àngí shø̀n yà ngà. Vrá shø̀ng taq nø, ngà nø mìng vnà dang nø mùnggàng vsvng shvngbe ngà lòng pvng wa laq a dø ngà kà wa laq ta lung dø wa vmíng vkang vnà ngà dang kvt kèní nø nø chø̀m mè wa dø dà mò. Iwe vmíng vkang vnà we lòng taq gø nø chø̀m lv́m lòng nø màvl darì we. Hitler í vløt yà ngà. Hitler nø Europe mung shvngbe svng gø mò dø ang wur taq wa ang ka wa laq ta dø wedø vmíng vnà vl yà ngà we tiq pè í we. Vmíng vnà we lòng taq àngí mungzøl lòng mvló nò. Vmíng vnà yalùng í ang nøt shøm mvka rvt nø tiq ni taq nø tvng pè í wvpshì nø shì yà ngì ang chø̀m mè gø we ni taq ni Sinai tø̄ò we pvla aq nø shì yà ngì wa shø̀n we. Wervt nø vmíng vnà taq gø vsvng nø nøt shø̀m lv́m màvl darì wa lòng nø màshá íe. Vrá nø o mø̀í pàzí gvzá gvzá shá ngò nø doctor degree nø mvní shø̀m lùng ló nø kvt kèní nø vsvng í nø pǿng lùng e. Wekvt nø ngà nø nøt shø̀m lùng e. Wekvt nø ngà nø mungzøl lùng lón lùng e wa dvdà mò we wedø mø̀í darì. Té pàzí shá ò rì. Té wa nøt dvshà nø nvrø̀m bòm we í darì welòng dvt nà hang vtvng we pàzí èshá lùng nøt shø̀m mvka darì wa lòng nøngmaq dvdvm ràe. Yayv́ng yadø wae pàwálv́m wani zetnøt té luq nìnø yòrlv́m gø té luq nø shánøt paqzí rv́mshì lùng í gø rvyùlv́m gø shvluq dara wa nø shvngøt shó kàru Ecclesiastes chapter 1 18 ciq taq yadø vrū yà ngà. Wervt nø nøngmaqí nà tv́ngshaq paqzí sháì kvt kèní nø vsvng rìí nà pǿ lúngì, vsvng rìí nà pǿ lúngì kvt kèní nø nøt shø̀m e. Wekvt nø mungzøl lùng ngàí lónòe wa. Dvdá mì lùng nø mvjò darì yalùng nø rvgaq í zi we mungzøl lùng í rvt nø welùng í nøt mvshø̀m darì wa lùng nøngmaqí shá íe. O vrá tiqkà lv̀ngdø̀m yv́ng àngí shø̀n ò we nò. Shvngøt shú kàru 12 tot 12 ciq taq shø̀n ò lùng nø kàru vrū lv́m nø beni mvni kàru svng wá èyíshì kvt nø dègúng svng dèdashì we íe wa shø̀n yà ngà. Iwe yalùng nø namaq pàzí ècv́nshì nøng rì svng nònggùn shvyóng we kà nø mø̀í íe. Iwe shǿn mvyǿng we kà nø pàzí yalùng í vdè svng nøt shø̀m mvka kà dv́ngte èsháò nìgø nøt shø̀m mvka pàzí sharì nø téwa nø rø̀mbòm nø v́lmà nem téwa svng rì íe. Wervt nø yalùng taq gø pàzí taq gø nøngmaq nøt shø̀m lv́m mò nø màvl darì wa lùng yayv́ng shànshér kàru taq dvta nòe. Vrá tiq lùng nø vháng vtvng we mungdàn svng ngàí dí lónò kvt kèní nø ngà nøt shø̀m e wa dvda ngàí gø wedø lv́m yà ngà. O ngà nø American mung svng tuqvm kvt kèní nø ngà nø nøt shø̀m e. Kadø ínìgø o weyv́ng kèní vháng vtvng we nø màvl lá mì weyv́ng svng tuqvm kvt nø nøt shø̀m e wvng dvdvm yà ngà. American mung tuqvm mà nø weyv́ng lega cv́nshø̀ng weyv́ng tiq dvgvp vl dvgvp nø rá American mung í nà dèdèng ò. Vrá we mvdø mø̀í ínìgø Vkàng Yesu vl yà ngì mung Israel mung svng dí lónò kvt kèní nø nøt shø̀m e wvng dvdvm ò nø Israel mung svng gø dø̀m bø̀ngà. Iwe welùng í gø nøt shø̀m lv́m mvlónò. Vkàng Yesu vl yà ngì we rvgaq ang bv̀nlì wà yà ngì we rvgaq yv́ng lónò lùng wa íe. Welùng í gø nøt mvshø̀m darì wedø rvt nø namaq yayv́ng èv̀lnøng rì gø American mung svng dí mèyø̄nøng rì gø èv̀lnøng e í we mèdìnøng ní wvng nònggùn shvyóm we nø mø̀í èdìnøng. Ínìgø èdìnøng mung taq èhøq bǿnøng kvt namaqí nøt shø̀m we mèlon mung nøng wa lùng. Namaq svng shá dvzvr mvyønge namaq chv̀ng rìe. Wekvt nø Solomon í yadø tiq lòng vløt yà ngà. Gv̀msòng í gø nøt shø̀m mvka, dvgòng í gø nøt shø̀m mvka kvt kèní nø byó lòng vløt lv́m íe wa nø. Ngà pá taq gø mànat shø̀m. Pá taq gø mànat shø̀m chvng vsvng í mùnggàng taq wa pv̀n vrv̀m. Mvgvm mvtvng rì, màshvla rì shvngbe. Ngàí wàng bǿngà wa àngí shø̀n. Ngàí nø Nv̀mbø̀n cún kvt dò vtv́ng tv́ngshaq vnvp we dvnarì wvngshø̀ng nø wekvt nø zèywà washú koyà mvdò svmaré lvngaré rashok ngò nø wekvt nø nø̀í tvrungshø̀ng nø werì shvbyo shvbyo dvzv́rshø̀ng nø nø̀í tvrungshø̀ng bøngà. Inìgø werì taq gø nøtshø̀mlv́m màvl darì. Werì gø nøtshø̀m mvka darì. Werì gø ngà svng mòngzø̀l lòng mèzøng dvra wa shø̀ nø. Wedø í nìnø werì nø̀í tvrúshì lùng, shvbyoshì lùng í, nøtshø̀m mvka kvt kèní tv́n tiq bv̀n nø nøtlv́m íe wa nø. Ang nø svma shvngøt yagø lushì nø, svma shvnvp shvng, vshø̀m yagø shvngbe nø tiqkíng gø lushì nø. Weyv́ngò nø koqkv́m zvmì cèrì shvngbe gø wekvt nø Amon Moab mèlá, Amon mèlá, Sidon mèlá, Edom mèlá, Hiti mèlá, vnvp vnvp rì Israeli mung shvngbe yv́ng kèní shomò nø. Ang svma washì yà. Wedø ínìgø werì gø nøtshø̀m mvka darì lo namaq lvngà. Solomon dv́ng tiqkíng mè vdá we nøtshø̀m mvka kvt kèní namaq nøtshø̀m gø lushàì lùng í nøtshø̀m lúng í mèlv́nshì nøng íe. Namaq svmaré rì gø tv́ngshaq nvp we gvchàngré yv̀ng gø nøng yagø nvng tiqdø dvng vl lon nìnø nøtshø̀m mèwa. Dvdá mì lòng nø mø̀í dá yarì nøtshø̀m mèdèzá rì wa lòng shø̀ nø. Wervt nø angí kàdø shø̀n yà ngà ma wa nì lv̀ngdø̀m. Kàshvgøp kàrú 31 tot 30 ciq taq yàdø shø̀n yà ngà. Mvrøt shvbuq ra lòng nø yòng we íe. Búng mø̀rshv̀m vnvp lòng gø tiq lv́ngcè wa íe. Yehowa svng vpø̄ shvréò mèí mv̀ng nø shvring we lon lú ngòe. Wae. Dèní la nøngmaq nø dv́ngshaq nvp we shø̀n yò we yv̀ng bø̀ kvt nø, we mì dvbvng ngà mìsa wa lon nø mì nø dvshaq shvlae wa nø mvrøt buq we. Lvngà lé rì we, svma lé rì o. Wedø ínìgø Solomon ní vnøt yà ngà yabuk nø lv̀ngdø̀m kàshvgøp nø lv̀ngdø̀m ang shaqré í ráì nìla vrū yà ngà rvt nø angí vdø vjùng taq kèní yàdø vrū yà ngà lùng nø mvrøt shvbuq ra lùng nø yòm we lè í darì we tiqtíng mèlá yv̀ng svng gø yòm màyà ngà pà í we we shø̀n we o. Wekvt nø vnvp lùng we tiq lv́ngcè wa í darì. Werì í nøtshø̀m mvka darì wa nø shø̀n yà ngà. Wervt nø lv̀ngdø̀m mvnø angí kàdø shø̀n ò ma wa nø yarì shvngbe ngàí wa ngò rì shvngbe ngà shvbyong shø̀ng rì shvngbe ngà dv́ng we vnvp vnvp we shø̀n yòré rì shvngbe yarì shvngbe nø nà mìsá rò we rvgaq taq vhóng nv̀mbø̀ng svng yèrì cí wà í darì. Mvzv́n lon nvm pá gø màpvn mvzv́n ngàí pá gø mvlonò wa nø shø̀n yà ngà lo. Nv̀mbø̀ng svng èyé rò nìnø ang tíngnǿng èyé rò nìgø ang kè mvyv́ngshì mø̀í ma. We Parisi íe wa Solomon ní shø̀n yà ngà nvng svng íe. Wervt nø yarì nø rvgaq èzí we nøtshø̀mlv́m rì. Rvgaq èzí we mòngzø̀l lòng í rvt nø tiq lv́ngcè dvpvt wà íe. Tiq lv́ngcè í nø vmòlv́m íe. Tiq lv́ngcè í nø vzè ké ràe. Tiq lv́ngcè í nø pá gø mvlonshì yv́ng svng tuq nø pàwálv́m wedø dø dvcømshø̀ng rá ngà walv́m bø̀n ràe wa lòng íe. Lo í nìnø ní taq nø Vkàng Yesuí nøngmaq svng èzí we mòngzø̀l lòng kadø í we yalòng bv̀ngshì ní yà nì. Vkàng Yesu nø Esaya kàru 9 tot 6 ciq taq mòngzø̀l koqkvm íe wa shø̀n. Rvgaq tø̀m taq koqkvm kapè gø mòngzø̀l koqkvm tø̄ò we nø màvl. Mòngzø̀l dvm mvdaq tø̄ò we gø mònggàng taq kayv́ng gø màvl. Vkàng Yesu wa mòngzø̀l koqkvm wa nø bø̀ng rìòe. Wervt nø Vkàng Yesu shøqò yaq taq muqlàng dvzv́rrì vyv̀ng roqrì yv́ng svng dì daqì nø rvgaq tø̀mø ang wv́mshì rìí nø mòngzø̀l lòng laq lónòe wa shvbra yà ngà. Mòngzø̀l we yalòng nø Nøtshø̀m kálv́m yalòng nø dvgá kagǿ yv̀ng gvmà vzúyaqí gø wa mvló nø kadv́ngte paqzí vdè gǿí gø mòngzø̀l lòng wá mvsháò. Pv̀n vkàng Yesuí nøngmaq taq Elia yv̀ngshà, angí èzí yv̀ngshà we mòngzø̀l lòng kaq wa we íe. Wervt nø vsvng nø Yesuí èzí we nøtshø̀mlv́m lòng mvló nì dv́ngte nø kadø ínìgø nøtshø̀m mvka wa lòng. Shvngøtshú kàru 3 tot 10 ciq taq yadø tiqkà shø̀n yà ngà. Gvrayí nø vsvng nøt taq màbé màyv̀ng nøt zvngàòe wa we tiqkà vleò. Yakà nø Gvray ang svng mv́n dvmø̀ Gvray yapè svng ni màhømvm kvt ang nvng ni màrvmvm kvt kèní nø svngzàcè nø nøtshø̀m mvka màbé màyv̀ng nøt Gvray Gvsvng í zv́ngá yà ngì lòng nø yalòng svng wa we íe. Kadø wa zv́ngá yà ngì ma wa nìnø nvmlat nvmpvng kàru 2 tot 7 ciq taq yadø í we tiqkà shø̀n nø. Gvrayí nø vbá dvtø̀l taq kèní vsvng pá nò nø ang gø̀nshaq cónshìlv́m dvpvt angshaq ang shvná taq kèní vhe ròe. Wekvt vsvng nø gø̀nshaq vl nø ngvtshì we vsvng í lúngí wa shø̀n yà ngà. Yakà taq dvta nò we nø Gvray Gvsvng í nøngmaq svng màbé màyv̀ng nøt èzv́ngá yv̀ngshà lòng nø Gvray Gvsvng ang dvyø̀ nøngmaq taq èzv́ngá yv̀ngshà lòng svng wa we íe. Nìnàrì nø Gvrayí pá nò nø ang shvná taq kèní angshaq màhera yà ngà rvt nø nìnàrì nø dvmø̀ dvyø̀ màdá, svngzàcè nø dvmø̀ dvyø̀ vdá íe. Yalòng rvt nø svngzàcèrì shvngbe nø bàdàyé tiq pv̀n svng mvnoqshì dv́ngte vl màneng kéò we svng íe wa lòng dvta nòe. Anthropology cv̄nshìrìí, svngzàcè tvrà cv̄nshìrìí dvzá dvdashì we yalòng. Nìnàrì nø nøngmaqí dv̀ng washaq vheshìe, shø̀ngshùí v̄le. Iwe nìnàrì nø noqngø̀m tvrà màdá nìgø dvreo gø mvwa gvdø vl shvla dá. Iwe svngzàcè yapv̀n pv́n pè dvmø̀ mø̀í nìnø tiq pv̀n svng ni mvnoqshà shvt dø̀m vl màne we vsvng í yv̀ngshà. Yalòng nø pà rvt íe. Wa lòng angmaqí mvcé ngò, iwe nøngmaqí mvcé ngò. Yalòng nø nøngmaq svng èpv́n yv̀ngshà dvgvp Gvray Gvsvng í cónshìlv́m angshaq nà yérì dvgvp nø ang dvyø̀ nøngmaq dvgvp nø kvt yv̀ngshà. Yalòng íe Gvray Gvsvng í svngzàcè pá nò dvgvp nø ang shø̀mv́ng í dv̀ng wa, ang mø̀rshv̀m í dv̀ng wa pá nòe wa lòng taq vbá we nø yalòng rvt íe. Wervt nø rvgaq tø̀m vsvng nøtshø̀mlv́m, nøtshø̀m kálv́m lòng nø nøngmaq svng èpv́n yv̀ngshà we Gvray yapè nvng zø̀m kvt wa. Mònggàng taq Buddha bàdà noqshì, mònggàng taq Hindu bàdà noqshì, Islam bàdà noqshì, dvgá angpv́npv̀n svng noqshì. Nøngmaqí nøtshø̀mlv́m lónì, zìdvng angmaqí nøtshø̀m we nø lónò. Wa lòng shànshér kàru taq dvta nòe. Wervt nø vsvng nø wedø nøtshø̀m mvká pv̀n í rvt nø wedø vsvng nø noqshìlv́m angpv́npv̀n angmaqí dvdvm dvdvm ò nø noqngø̀mlv́m angpv̀npv̀n màdá. Nowa ang pvlí Nimrod gø yapèí nv̀m noq lùng pv̀ng yà ngà wa. Vdv́ng lvpat gø màsar ke. Gvray yv́ng kèní vmàn nø tiqní tiqní muqlàng svng yà ngò nø nv̀m svr ra kèní nø lø̀m daqe. Nà mí nvng pv̀npv̀n wá shvla rvt nø ya lùng nø nv̀m mv̀ng nø Gvray íe wa nø nv̀m svng noq pv̀ng yà ngà yv́ng kèní. Uqpaq uqpaq vsvng rì dvda mò nø shǿng svng noqò we vsvng, rvmè svng noqò we vsvng, shì svng noqò we vsvng mùnggàng taq dvzá v̀la nì. Ya lùng nø pà rvt íe ma. Nøngmaq nøt vlùng màbé màyv̀ng nøt èzv́ng yv̀ngshà we Gvray ang dvyø̀ ya lùng rvt nø. Wervt nø màbé màyv̀ng nøt yalùng èzv́ng yv̀ngshà pè Gvray vkàng Yesu nvng màzø̀m í dv́ngte nø nøngmaq nø ká rvgvp í nø shø̀m kà lv̀ng pè rv̀ng. Wervt nø buk daq yapè gø Tvrv̀ng tø̀ng lv̀ngpv̀ng 40 dvgø̀ ní dvdvm dvda mò nø pàwá nø mònggà ngà svng nø dukka dø̀m nì ma. Wa lùng lá dvzaqshì yà nì pè í we. Àngí dvdvm dvdvm lú ngò kvt nø 40 dvgø̀ ní gø̀ ráì kvt nø. Rvgaq tø̀n mvsvng dukka bø̀n we nø. Nøtshǿm mvka lùng rvt nø í darì. Vsvng nø lón mvyǿ, lón mvyǿ, kadø gvp ínìgø beni mvni nøtshǿm mvka lùng í vsvng nø shvyvtshì we í darì. Wervt nø, welùng nøtshǿm mvka shaqka lùng shvm shvmv́ng ràe wa nø, àngí dvrá shvt dang wa yàng. Vshvt dang shvngbe cv́n dvgø mò nìgø. Nøt vdùng mùngzø̀l lùng nø buk daq noqshì rì gø mvlò nø. Pàwálv́m wa ni angmaq vdùng màvl we. Nøt shø̀m lùng mùngzø̀l lùng nø Gvray Gvsvng yakàng Yesuí wa zi daqì lùng íe buk daqì gø zi mvlò nø. Hindu badaí gø zi mvlò nø. Islam badaí gø zi mvlò nø. Kaba badaí gø zi mvlò nø. Akàng Yesuí wa nøngmaq svng zi lò nì lùng íe. Wervt nø nvm vchvng rìe. Gvray yapè ni nøngmaq nøt vdùng mvmàvl kvt kèní nø. Nøngmaqí pà lò nì nìgø. Pà wàì nìgø. Kayv́ng høqì nìgø. Nøngmaq nøtshǿm mvkaí. Nøngmaq nøtshø̀m ká we. Nøngmaq taq lon mvdaq wa lùng íe. Wervt nø darì dvgvp. Shvngø̀mré shaqré pè. Augustine wa pè yadø shø̀n yà ngà. Thou hast made us for thyself, O Lord, and our heart is restless until it finds and rest in thee. Wa. Yakà nø vkàngpè nàí nø nøngmaq svng nà dvpvt èpv́n yv̀ngshà rvt nø. Nøngmaq nøt mvcø̀n nø nà vdùng taq ni nárshì mvló nì nvngte nøngmaq nøt vl mvnvm wa shø̀n yà. Yalòng taq kèní nøngmaq cv̀nshì rà íe. Nøngmaqí rvgaq tø̀m taq vpø̄ pv̀n, vnvp pv̀n, pà lón bǿì nìgø. Vkàng Yesu ni nøngmaq nøt vdùng mvmàvl daq dvngte nø. Nøngmaq nøt vl mvnvm we íe, wa lùng nøngmaq èshà íe. Vrá we mvdv̀m a James McClanahan wa pè. Igø a nøngmaqí nvnnvn yayv́ng gø mvkó nì we íò. Yadø vrū yàng. Akvt høq lá ngò we dvbòlv́m lùng nvng mòngzø̀l lùng nø Yesu nà yv́ng wa la lon mø̀ngá Kristu vdùng taq wa v̄le wa vrū yàng. Jø̀ngjǿng íe. Yesuí èzí yv̀ngshà we mòngzø̀l lùng í wa nøngmaq dvbòlv́m lùng yà. Nøt yòlv́m lùng. Nøt shǿm ká we nøngmaqí lon we íe. Yalòng nøngmaqí kálvgvp ínìgø dvdvm laq mànàí wa lòng. Vrá tiq pè í yadø shø̀n yà. Yalòng nø Narnia wa mø we wa we, English tiq pè íe. Lewis, C.S. Lewis wa pè í yadø shø̀n yà ngà. Mònggàng yachv̀ng taq vl we dvrè pv̀n vrà mì nøngmaq nøt shǿm mvkáì we í kèní nø nøngmaq nø mònggàng yachv̀ng dvpvt mèpv́n yv̀ngshà. Dvgá mònggàng dvpvt èpv́n yv̀ngshà rvt nø íe wa shø̀n yà. Jø̀ngjǿng íe nøngmaq nø mònggàng yachv̀ng dvpvt mèpv́n yv̀ngshà. Muqlàng taq lap Gvray ang mòngdàn dvpvt èpv́n yv̀ngshà rì í dvgvp. Gvray nvng tiqdø v̄llv́m èpv́n yv̀ngshà rì íshà rvt nø. Mònggàng rvgaq taq vl rì kagwàì gø nøt shø̀m mvkàì. Ló namaq nøt shø̀m èpv́n yv̀ngshà. Kapà ló, ló nìgø nøt shø̀m mvkàì. Càìdè taq dvcv́ngshàì nìgø nøt shø̀m mvkàì. Mòdòka mì nø dì mvyǿ yv̀ng svng dì nìgø nøt shø̀m mvkàì. Vmlv́m aqlv́m nø shø̀n mvtø̄mshì dv́ngte a mì nìgø mèrì nøt shø̀m mvkàì. Yalòng nø rvgaq yachv̀ng nø nøngmaq svng mò rà mì. Rvt nø íe wa lòng. Chaq dvp dvta nø. Vrá Lewi kàru 25 dvp 23 ciq taq yadø wae. Rvgaq nø ngàò í rvt nø. Namaq rvgaq nà nvmke daq nøngke dvciq lvpat kaq wa nvmv́m mvdaq. Pamani nø namaq nø ngàò rvgaq taq tiqchv̀ng ciq vl dvzarì we zaq lè kèní nønge wa shø̀n. Wervt vsvng tiqmaq nø. Yalòng mvsháò rvt nø. Ngà nø gv̀msòng shøpshø̀ng, shø̀m wv́ngshø̀ng, kaq wv́nshø̀ng. Wekvt nà pø̄ we dvrè, Shøpshø̀ng kvt kèní nø nøt shø̀m lùng wa dvda. Vrá shvbom dvwà 49 tut 10 ciq taq dvda svng rì nø. Shø̀m rì nø dvciq lvpat ngv̀ng nø. Vrá chø̀m pøt rì gø mvrel la rel vl døng dvrel la nòng. Rvgaq werì taq vdèdè bø̀ng tø̄shìe, vdèdè bø̀ng zaqshìe wa tø̄ nø. Vrá tiqkà nø Billy Graham yadø tiqkà tø̄ nø. Namaq nø mvshìlv́m vsvng dvciq dvciq lvpat vl lúnge dèdè dv́mshì nø mèmà. Shì lúnge namaq svng ècá nø. Wa shø̀n yà ngà pà dvtø tà nøngmaq svng gø shì lúnge ècá íe. Nøngmaq svng rì nøngmaq nø ya, rvgaq ya chv̀ng cv́n zaq lè wa íshàe. Chv̀ng dø wa dø gø 10 ciq taq wa nìgø. Nøngmaq lvpat nø 60 nøng wa ya nung bùn kang nø. 80 nøng la dvng vl ló nø nìgø mi we rì nø. Dvyulv́m nvng nøt dvshàlv́m lùng íe le. Werì nø cv́ncv́n vle vm nø nøngmaq loá mìe wa lùng ya. English kà taq nø will fly away wa. Loá mì kà yv́ng svng loá mì. Muqlàng kà svng loá mìe. Mvnoqshìrì nø lùpv̀ng svng loá mì. Noqshìrì nø muqlàng kà svng loá mìe. Wervt nø rvgaq yachv̀ng nø nøngmaq tiqchv̀ng cèwa a zaqlè íshà. Càí múng taq a lì nìgø zaqlè íshà. Vrá vdè múng mèmúng svng vtv́ngá mì nìgø zaqlè wa íshà. American múng tuq bǿì nìgø zaqlè wa íshà. Rvgaq yachv̀ng taq nøngmaq dvciqciq v̀llv́m rvgaq mø̀í. Hebru kàru 13 dot 14 ciq taq gø. Yalùng rvgaq taq nøngmaq nø yv̀nggòng gòng zá nø we wamà mèv́láì. Dvgáni tuq ra we wamà svng láì we íe. Wa nà rù yà ngà. Wervt nø rvgaq yalùng taq nøngmaq nøt vbǿnshìlv́m pà gø màvl. Rvgaq yalùng taq nøngmaq nøt vhuqshìrà pà gø màvl. Nøngmaq nøt vhuqshìrà nø Vkàng Yesu wà íe. Vkàng Yesuí Màtí kàru 11 tot 28 ciq taq yadø shø̀n yà ngà. Vlíshì we dø̀ngjá èrì nøng nø jòr nøng rì nàmaqe, ngà yv́ng èdì rá nøng, ngàí namaq svng nárshì dvzv́r rá nìní wa shø̀n yà. Nøngmaq mùnggàng taq a lì dvgvp mvjòrlv́m dø̀ngjá. Wekvt nø nøt dvshàlv́m dø̀ngjá. Rvyùlv́m dø̀ngjá. Nøtshǿm mvka we dø̀ngjá. Yarì shvngbe laq Vkàng Yesu. Eriyaí nø angí wa nøngmaq svng nárshìlv́m dvzv́re wa nø shø̀nshé kàru taq shø̀n we. Vrá nø Yohan kàru 7 tot 37 ciq taq gø. Vkàng Yesu yadø shø̀n yà. Boy lv̀ngdø̀m ni té vchak we ang ni we ni taq. Vkàng Yesu rep nø vkiq sórí bal vsvng vl nìnø ngà yv́ng kèní laq aq rá. Ngà kaq kv́m vsvng nø ang vdùng kèní tì wàng bor lùnge wa shø̀n yà. Lùngí dvta nò. Nøngmaq bal we mvsø̀n svng. Bal kalv́m nøt mvshø̀n we mvshø̀n svng. Shǿm dvzv́r we, shǿm ká we, nø Vkàng Yesu yv́ng wà we. Dvgaka yv́ng láì nìgø, tiq dvciq láì nìgø, tiq lvpat láì nìgø, Vkàng Yesuí èzí we, mùngzø̀ng lùng dø í we, nøt shø̀mlv́m lùng dø í we, kádvciq taq dvla we. Nøngmaqí Vkàngpè Yesu lá lón bǿshà lùng nø tv́ngshaq shvlae, wervt nø, ngàí vzv̀ng angkvt angkvt vlòe. Vzv̀ng shìá mì we, vshaq robi nà dø dv̀ng yv́ng, yadø tiq kà shø̀n yà, Samaria yv́ng, kà shø̀n nò. Vnvm mèláe, nv̀mlà mèlón, dvgø Yesu yaqpè mèlón, dvgø mè vrv̀m dvgø íe wa yà. Wervt nø, yakà we mvdø̀ng, Yesu yaqpè lón, dvgø shvngbe mvdv̀ng shvngbe lón, dvgø íe. Wa kà. Tiq kà cè nì, tiq nì, tiq nì, tiq nì.